Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai ngaos Risalatul Mudzakarah di malam kesekian. Di malam kesekian. Kita niatkan mugi-mugi dengan kita ngaos niki nggih tambah iman, tambah amal, tambah ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Libtigha'i mardhatillah wa ila Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa insyaallah qad rajana khususan ila Syekh wa ila jami' masyayikh. Ya Allah. Ana khususan ila. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Iftah alaina futuhal arifin bihaqqi inna fatahna laka fatham mubina. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Amal jahlu anapun utawi bodoh. Fahuwa mongko iku utawi bodoh iku aslu kulli syarrin, asale saben-saben sewiji. Wa mansya'u kulli dhararin lan dadi sumbere saben-saben kemlaratan. Wa huwa utawi bodoh wa ahluhu lan wong kang bodoh iku dakhiluna padha mlebu kabeh fi umumi qaulihi ing dalem keumumane pengendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya utawi dunya iku mal'unatun den laknat. Mal'unun ya den laknat apa ma barang fiha kang tetep ing dalem donya illa dzikrallahi kejaba iling maring Allah wa alimun lan wong kang alim wa muta'allimun lan wong kang belajar wa yarwi lan riwayatake sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha sak temene Allah iku lama khalaqa semangsane nyiptakake sinten Allah al jahla ing kebodohan kala mongko ngendika sinten Allah lahu maring bodoh iqbal marene sira faat baro mongko lunga sapa apa jahil faqala mongko ngendika sinten Allah adbir lunga sira fa aqbala mongko teka sapa apa jahil faqala mongko ngendika sinten Allah lahu maring bodoh wa izzati lan demi kemuliaan ingsun ma khalaqtu ora nyiptakake sapa ingsun khalqan ing sewiji penciptaan abghadha kang luweh den getingi ilaya maring si ingsun mingkati nimbang saking sira wala aj'alan nakalan nyekti bakal ndadekake temenan sapa ingsun ing sira fi syirari khalqi ing dalem eleke penciptaan ingsun qala lan ngendika sinten Aliyun Sayyidina Ali karamallahu wajhah la adwa ora ana permusuhan iku maujud ada kang luwih bahaya minal jahli saking kebodohan wal mar'u utawi wong iku aduwuma musuhe perkara jahula kang ora ngerti sapa mar'un. Jadi gini, kemarin itu yang menjadi napa niku bahasanya pencegah takwa itu ada 4. Nah, apa diantaranya? Yang pertama adalah kebodohan. Orang nggak takwa itu karena dia nggak tahu pertama, atau dia tahu tapi pura-pura nggak tahu. Nah, niku nggih jahlun. Nah, terus kemudian jahil ini, kebodohan ini merupakan asal setiap keburukan. Jadi uang kok ngelakoni elek niku asalnya mesti bodoh. Bodoh itu dalam artian kamu ra iso. Bodoh tenan kok nih. Buat ini ngoten nggih, maksudnya bukan istilah dalam surat. Jahlun itu tidak tahu dan tidak mau tahu. Nah, niku. Terus orang yang bodoh itu dan orang
kebodohan dan orang yang bodoh itu masuk dalam sabda Kanjeng Nabi, dunia itu dilaknati dan semua yang ada di dalam dunia itu dilaknati kecuali 3. Zikir maring Allah, mengingat Allah, kedua alim, berilmu, yang ketiga muta'alim, orang yang belajar. Jadi minimal awak dhewe iki mugi-mugi tergolong dari muta'alimin. Kalau kita kok mau menggolongkan diri ke alimun, itu kayaknya kok jauh nggih. Kalau kita mau menggolongkan diri menjadi orang yang alim, itu kayaknya kita kok napa nggih, durung patut lah ya. Nek kula ngarani kula mboten patut. Tapi saya yakin betul dengan kita mengaji ini, kita tergolong dari golongan muta'alimin, orang yang belajar, muta'alimina. Mugi-mugi mawon, sehingga mugi-mugi kita tidak termasuk yang dilaknat itu. Nah, niku. Makanya orang yang belajar itu tidak ada batasan waktu, teman-teman. Sampeyan besok misalnya sudah punya anak pun, untuk belajar nggak masalah. Belajar itu sifatnya adalah sepanjang hayat. Tidak ada kata lama masih ada. Dan ini yang saya yakini betul. Semua hal itu pasti bisa dipelajari. Pilihannya 2. Kita mau atau enggak. Misalnya nih, aku kira iso nih kok sinau kitab-kitab kuwi. Nah, sebenarnya bisa kalau kita mau. Semua bisa kita pelajari, apalagi zaman sekarang, teman-teman. Nggih mboten. Zaman yang sangat canggih, teknologi apapun, teknologi kita mau belajar apa loh? Kita kayak milih, nggih mboten. Lewat YouTube, lewat TikTok, lewat Instagram, lewat AI yang semacam ChatGPT dan sebagainya. Itu kan kita belajar itu kan banyak kan. Fasilitasnya itu banyak sebenarnya. Cuma kita saja yang kadang kurang bijak untuk menggunakannya, sehingga kita tidak menggunakan untuk belajar. Itu Pak. Nah, jadi nggak ada alasan untuk kita nggak belajar, itu nggak ada sebenarnya. Kita nggak bisa itu bukan karena kita nggak benar-benar nggak bisa, tapi karena kita nggak mau aja. Yang aku yakini itu semua bisa kalau kita mau belajar. Nah, kalau kita nggak bisa berarti kita aja yang nggak mau. Nah itu dalam artian ini sifatnya ilmu ya. Kedap. Nah terus nopo niku dulu niku pas Allah menciptakan kebodohan, kan semua diciptakan oleh Allah nih. Kebodohan itu ketika kalau Gusti Allah kon merene dipanggil, dia malah ngalih. Ya boleh-boleh karena bodoh itu mau ya. Jadi tidak paham instruksi. Ketika dia disuruh pergi, malah datang. Yuk. Terus Gusti Allah manggil, bukan manggil sih ini. Wa izzati, demi kemuliaanku. Tidak ada yang lebih saya benci ciptaanku tinimbang kamu. Wis kamu sih malah goting ya sih. Tidak boleh tak benci. Kenapa? Ya sih instruksi kon lunga mah teko, instruksi kon teko malah lunga kan, berarti jan memang manggil kan. Wala aj'alannaka fi syarril khalqi, dan saya akan menjadikan kamu seburuk-buruknya ciptaan saya. Nah, niku. Terus kemudian dawuhnya Sayyidina Ali, tidak ada musuh yang lebih berbahaya daripada kebodohan. Jadi napa niku sebenarnya harus kita takuti itu ketika kita sudah nggak mau belajar. Itu sih. Masa bisa saiki apa tong mboten sampeyan ngaji kitab itu bahkan ngaji kitab itu sekarang fasilitasnya banyak banget, teman-teman. Nggih mboten. Cuma sampean mau atau enggak itu aja. Ngaji kitab, apapun wis. Opo saiki sing ora ono ning apa dunia nggon HP iki mboten. Sampeyan arep golek codingan opo wis ono kabeh. Nah niku. Terus makanya yang bukan menguatkan saya sih. Yang menguatkan saya, moto hidup saya sampai saat ini itu semua hal bisa dipelajari. Itu. Karena untuk menghadapi dunia yang der ini itu kita harus terus belajar, teman-teman.
Ada banyak ilmu yang mungkin dulu di pondok kita nggak mempelajari itu, tapi ternyata ketika sudah misalnya dulu yang pondok sampean dilalah nggak dikon nggak terkenal ahli ngaji gitu, tapi tiba-tiba ternyata di desa ketika sampean sudah balik setelah mondok sampean dibutuhkan untuk mulang ngaji. Kan gelem ra gelem tetap kudu iso kan. Nah, bagaimana caranya kita belajar? Pun begitu besok ketika kita sudah berkeluarga, kita ambian ra iso nopo-nopo masak misalnya. Ya wis, gelem ra gelem kudu belajar kan. Nah, gelem ra gelem kudu iso piye carane. Atau misalnya dulu di pondok itu sampean cah IPA, terus tiba-tiba sinau IPS. Besok ternyata pas kuliahan ternyata ketompolan nunggu IPS. Apakah sampean nggak akan belajar? Ya kan nggak bisa, tetap harus belajar kan. Tentang ilmu sosial maksudnya. Atau sebaliknya, dulu sampean di ilmu sosial, kemudian terjun di MIPA. Ada nggak? Oh ada, saya contohnya. Itu makanya untuk menghadapi dunia yang virtual ini itu kita harus terus belajar dan belajar. Nah niku itu tapi ngono nggih 10 dari 1000 orang kayaknya kayak gitu tuh. Cuma ya oke wong-wong sing random kok aku kulo ngerti lah. Ya ya itulah itu dunia lah. Dunia itu seperti itu. Jadi mungkin sampean bisa bukan memprediksi ya, merencanakan. Tapi di depan sana, di depan kita besok itu akan banyak hal yang tidak terencana yang akan kita lakukan. Nah, gitu. Dan kita harus menyiapkan diri untuk itu. Nah, ini kok nggih. Agar kita tetap resilient. Terus selanjutnya, wadamul jahli utawi celone kebodohan iku maklumun dan maklumi binakli kelawan nakal wal akli lan akal. La yakatu ora parek iku khawatir ala ahadin ing atase wong suci. Wal jahilu utawi wong kang bodoh iku waki untuk mibo fitar kitaati ing dalam ninggal ketaatan. Pira-pira ketaatan wa fi'lil ma'asi lan nglakoni pira-pira kemaksiatan. Seakan karep sapa wong am aba utawa bangkang sapa wong fa innahu krana sak temene kelakuan iku layadri ora ngerti sapa wong ayya syai taati ing endi-endi sewiji-wijine taat allati ya taat amarahu kang wis perintah sinten Allahu Allah bi fi'liha kelawan nglakoni taat wala ayya syai itu maksiat lan ora endi-endine kemaksiatan allati ya kemaksiatan nahahu kang nyegah ing wong sinten Allahu Gusti Allah anirtiga biasa saking nglakoni maksiat wala yahruju lan ora metu min dulumatil jahli saking pira-pira petenge kebodohan ila binuril ilmi kejaba kelawan cahaya ilmu walillahi lan iku tetep kudu Allah durrus syaihi utawi napa niku mutiara Syekh Ali bin Abi Bakar al jahlu utawi kebodohan iku naron geni lidini maring maring agamane wong yahrikuhu kang bakar apa jahil ing wong wal ilmu utawi ilmu iku maun banyu litil kanari maring mengkono-mengkono geni yutifuha kang napa niku kang madamake apa mak ing geni fa'ali ka mongko netepono sira anta ta'allama ing yen to belajar sapa sira ma ing barang aujaba kang wis majibake sinten Allahu Gusti Allah alaika ing atase sira allamahu kang wis ngajari sinten Allah ing ma walaisa lan ora ana iku biwajibin tetep kelawan wajib alaika ing atase sira apa anta tasa yen to beberake sapa sira fil ilmi ing dalem ilmu bala alaika balik wajib ing atase sira apa anta ta'allama yen to sinau sapa sira ma ing barang layas luhu kang ora patut apa imuanu ka iman sira bidunihi kelawan liyane ma min ulumil imani nyatane pira-pira ilmu iman wa alaika lan tepono sira apa anta ta'allama ing yen to sinau sapa sira kaifa hale kepiye tu'di tu'ati nakaake sapa sira ma ing barang iftaradha kang merdoake sen Allah Gusti Allah alaika ing atase sira min taatihi nyatane taat maring Allah wa kaifa lan hale kepiye tajtani bunga tahi sapa sira ma ing barang nah kakang nyegah ing sira anhu sapa wong anhu saking ma an maksiatihi saking maksiate marang Allah wujuban kelawan wajib faurian kang bangsa agi-agi fil fauriyati ing dalam pira-pira fauriyat itu kewajiban yang harus segera dilaksanakan wa muasaan lan muasa fil muasaati ing dalam pira-pira kang den jembarake ada wajib di usul fikih niku wajib itu dibagi dua ada wajib fauri ada muasa fauri itu berarti kewajiban yang harus segera dilakukan tapi kalau muasa adalah kewajiban yang tidak
terbatas, tidak harus segera dilakukan. Waqad kana lan teman-teman ono sapa Malik bin Dinar rahimahullah. Iku yaqulu ngendika sinten Malik bin Dinar. Yaqulu dawuh sinten Malik bin Dinar man utahe sapane wong talaba kang delok kang golek sapa man al ilma ing ilmu li nafsihi maing awak dhewe ne man fal qalilu mongko utahe kang sithik minhu saking man iku yakfihi nyukupi apa ilmu ing man wa man utahe sapane wong iku talaba lamun golek sapa wong al ilma ing ilmu linnasi maring menungso fahawa ijun nasi mongko utawi pira-pira butuhe menungso iku kathiraton akeh. Nah ini luar biasa, orang yang dia itu jahil, bodoh, dia pasti akan jatuh dalam meninggalkan maksiat. Jadi anane uang kok DE niku nglakoni maksiat niku karena dia itu tidak tahu pertama, atau dia tahu tapi nggak mau tahu. Paham gak? Paham gak? Nggak mau tahu. Mesti ya wis tahu nglakoni ini kan. Itu kan nggak mau tahu. Terus kemudian yang bisa menghilangkan petenge buat kebodohan itu hanyalah nur ilmi, cahaya ilmu saja. Maka nih dalam sebuah syair, kebodohan itu adalah suatu api yang akan membakar agama seseorang. Dan ilmu adalah air yang siap untuk memadamkan api itu. Paham nggih? Kebodohan adalah api yang siap membakar, yang akan membakar agama seseorang. Dan ilmu adalah air yang akan memadamkan api itu. Nah, makanya sampean kalau harus belajar. Nggak harus sampean belajar semua ilmu, mboten harus. Cuma yang wajib banget sampean pelajari adalah ilmu yang sifatnya ilmu tauhid yang pertama, akidah. Keyakinan bahwa Allah itu esa. Itu yang harus kita pelajari pertama. Nah, terus kalau itu sudah sampean pelajari, maka napa niku? Maka yang lain, maka yang ilmu-ilmu yang lain itu include. Maksudnya nggak harus ketika itu juga. Misalnya niki nggih. Contoh ilmu apa ya? Sing ya. Ilmu falak lah ya, ilmu falak. Atau ilmu yang sing enggak sing napa niku? Ilmu-ilmu yang sifatnya bukan tidak urgent segera dilakukan itu enggak wajib. Nah, contoh misalnya sampean mau sholat. Berarti kan sampean harus tahu ilmunya ini. Maka kewajiban itu sifatnya fauri, harus bersegera. Oh, fardune sholat iki lho. Sing batalke sholat iki lho. Sunah sholat iki lho. Nah, itu wajib harus segera diketahui. Tapi kalau ilmunya itu adalah ilmu yang sifatnya tidak misalnya bahas apa ya? Bahas akhlak sing jeru banget gitu. Aduh aku kira mampu nek nglakoni sing jeru-jeru ngono iki ya. Ya wis, misalnya sampean mau mempelajari nggih monggo, tapi misalnya enggak dulu ya enggak apa, enggak masalah. Sifatnya enggak wajib banget. Yang wajib banget tuh misalnya sampean mau haji, maka sampean harus belajar apa yang mewajibkan haji, apa yang niku harus dipelajari semua. Pokoknya apapun yang kita mau lakukan itu nek bisa harus didasari dengan ilmu. Bukan nek bisa diusahakan. Misalnya sampean mau apa? Misalnya sampean mau kuliah. Jadi aku kuliah iki nek dingilmuni piye to kuliah iki? Oh, iki kewajiban saya untuk terus menuntut ilmu. Nah, niku berarti kabeh iki nek dingilmuni benten, Mbak. Nah, semua makanya ketika misalnya orang mau apa ya? Ngelakoni maca sholawat misalnya nggih. Aku harus maca sholawat lah. Nah, tapi nggak diilmuni dengan orang yang tahu ilmunya. Oh, aku wong sing maca sholawat niku fadilahe ngeten. Nah, itu beda dauknya. Makanya al ilmu bila amalin kasyajari bila tamarin. Ilmu tanpa amal itu koyok pohon sing nggak berbuah. Begitupun amal tanpa ilmu itu sia-sia. Nah, wong nglakoni sholat sunah tapi nggak ngerti dasare. Nah, ini juga berbahaya teman-teman. Nah, niku nggih. Jadi sampeyan zakat, arep napa mawon, zakat fitrah, zakat puasa Ramadan itu harus tahu ilmunya.
Nah, Mbak terus nek aku nggak iso piye? Iso, anggere sampean gelem apa ora? Mau belajar dari mana bisa sekarang. Nah, niku nggih. Sampean mau sholat tahajud, oh tahu dasarnya itu gini. Sholat taubat dasarnya ini. Sholat hajat tahu dasarnya gini. Sholat witir dasarnya. Itu bisa dipelajari. Biar sampean nggak cuma melu-melu toh. Nah, niku. Terus selanjutnya, napa niku? Nek dawuhnya Malik bin Dinar niku kalau nggak salah dinasti Abbasiyah kalau nggak Umayyah. Niku barang siapa yang dia itu mencari ilmu untuk dirinya sendiri, maka yang akan dia terima hanyalah sedikit cukup untuk dirinya. Tapi kalau dia itu kok belajar ilmu untuk orang lain, nah, maka hajatnya manusia itu banyak sekali dan kita bisa memenuhi hajat itu. Kan nek saged awak dhewe niku sinau ngeten iki jangan niatkan untuk diri sendiri saja, tapi untuk kita bisa berbagi juga kepada orang lain. Oh, nah aku iso ngene iki, aku iso ngajari kancaku. Nah, niku nggih. Dan ada kepuasan tersendiri ketika kita itu bisa ngajari teman. Iya enggak sih? Nah, itu kalau pribadi seperti itu. Nah, niku. Kemudian yang selanjutnya, karena memang dari dulu kulo itu sampai makanya saya itu penelitian skripsi ini saya ambil altruisme. Altruisme itu sifat mementingkan orang lain daripada mendahulukan orang lain daripada diri sendiri. Nah, niku. Niku apa jenengane? Yaitu ketika kita melakukan apa itu sing kita pikirkan orang lain gitu loh. Tapi jangan sampai lupa kepada diri sendiri nggih. Boleh melakukan demikian tapi jangan sampai lupa kepada diri sendiri. Nah, niku. Terus kemudian yang selanjutnya adalah dhaful iman. Nah, faslon baru. Mudun mandap Mbak faslon. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Faslon utawi iki iku fasal. Wa amma dhaful imani, anapun utawi lemah iman. Dhaful iman itu lemahnya iman. Fahuwa mongko utawi lemahnya iman iku baliyatan bencana azimatan kang agung. Wahilatan lan tercela dhamimatan tergese kang tercela kang elek banget tansau kang tumbuh apa baliyah anha tansau kang tumbuh anha saking dhaful iman apa umurun pira-pira perkara madhumatan kang den celo. Mitlu tarkil amali iku sepadane contoh ninggalaken amal. Bil ilmi kelawan ilmu wa tarkul amri lan ninggalake perintah bil ma'ruf kelawan kaapian wa nahyilan nyegah ilmu kan saking kemungkaran wa amwal amani lan angan-angan bil maghfirati kelawan ampunan bila sa'yin kelawan tanpa usaha laha maring maghfirah wal ihtimamu lan mentingake birrizki kelawan rizki wal fil khalqi lan wedine makhluk ila ghairi dari kamaring liyane maring liyane mengkono-mengkono akhlak minal akhlaki sange biro-biro akhlak mash amati kang Allah wa ala qadri iman abdilan ing atase kadare yakunu ono apa imtithaluhu nglakonine abet lil amri maring perintah wajtina bihi lan ngadohine abet linahi maring larangan wa awalu dalilin utawi kawitane dalil ala dhafi imani ing atase lagu ninggale wong lil muwafaqati maring pira-pira perkara kang nyocoki wartika bulan nglakonene wong lil mukhalafati maring pira-pira kang nulayani fa'ala kulli mukminin mongko iku tetep ing atase saben-saben wong mukmin ayas utawi yen usaha sapa wong fi taqwiyati imanihi ing dalem nguatake imane wong wal umur utawi pira-pira perkara pemanikin jadi untuk yang kedua adalah napa niku lemah iman yang lemah ya. Iman yang lemah itu adalah bencana yang luar biasa. Nah, contoh lemahnya iman itu apa? Lemahnya iman itu imannya lemah gitu. Sehingga akan menimbulkan sifat-sifat tercela. Nah, contohnya apa? Meninggalkan amal meninggalkan tarkul amali bil ilmi belajar tapi nggak ngamal lagi kemudian meninggalkan perintah kebaikan meninggalkan perintah melarang keburukan meninggalkan berharap di ngapura tapi gak gelem usaha nah niku termasuk napa nggih istilahnya bencana lah ya bencana keimanan kita itu ala qadri imanihi
ala qadri imani iman abdi, orang bertakwa itu sesuai dengan kadarnya iman. Seseorang itu bertakwa sesuai dengan kadar keimanannya. Nah, ini oke. Sesuai dengan kadar keimanannya. Nah, terus kemudian salah satu contoh, salah satu tanda pertama dia itu dhaful iman apa? Pertama dia meninggalkan sesuatu sing muwafaqah, sing sesuai. Yang sesuai itu yang sesuai dengan syariat misalnya. Yang kedua adalah dia melakukan sesuatu yang mukhalafat, yang menyalahi syariat. Makanya fa'ala kulli mu'minin, maka setiap mukmin itu dia wajib untuk berusaha menguatkan imannya. Sampeyan poso-poso ya Allah, enak ini seger mokel lah. Nah, terus bar niku sampean mokel tenan, nah berarti imannya rakwat-rakwat banget. Nah, tapi ketika kita kok aku kudu iso ya. Iman. Pak nek dipikir-pikir nggih. Imane semakin kita dewasa, kok imannya kita itu malah justru semakin melemah. Dulu pas cilik niku ketok poso ki seneng ngono ya. Tarawih seneng. Semak beribadah itu bersemangat banget loh, berbuat kebaikan itu lebih bersemangat. Tapi semakin besar ya. Ya itu mungkin karena ada dosa yang nitik nang atine awak dhewe iki mau. Semakin gede semakin males gitu loh. Gimana mboten? Males Nah, tapi nek gen napa niku anak-anak kecil zaman sekarang niku luar biasa niku. Tantangannya kita ini sebagai orang-orang dewasa, apalagi sosok anak zaman selanjutnya itu imannya harus diperkuat benar. Maksudnya harus benar-benar kuat gitu loh. Kalau kita membahas anak-anak zaman sekarang niku niku luar biasa harus dijaga niku iman. Napa makanya sepondok itu memang di zaman sekarang itu memang benar-benar solusi kalau ngarani niku. Minimal lah anak di pondok itu dia nggak tahu HP. Nah, gitu. Nggak tahu HP. Nggak ngerti, maksudnya walaupun mau liburan kan sebenarnya tau paling lah 2 minggu. Nek orang sana paling sebulan. Waktu di pondok itu lebih banyak lah katakanlah. Itu minimal dia sudah terselamatkan. Tapi anak-anak yang di luar itu yang misalnya sing bahaya itu. Nah, keimanannya disinilah keimanannya anak ya keimanan orang tua diuji. Jadi mungkin mohon kita termasuk orang yang berusaha untuk menguatkan iman. Terus kemudian wal umuru utai pira-pira perkara allati ya perkara yukawi kang nguatake apa allati biha kelawan umur yukawi kang nguatake yakwa kang dadi kuat biha kelawan allati apa al imanu iman wa yazidu lan nambahi apa iman iku salah satu ono telu. Ahad dua utawi salah siji telu iku ayyasgo yen ta ngrungokake sapa wong bisa mengi kelawan pendengarane wong ilal ayati maring pira-pira ayat wal ahbari lan pira-pira hadis. Fiha ing dalem alati. Dzukira fiha kang itu tetep ing dalem alati zikrul wa'di utawi nutur janji wal wa'id lan tegese janji wa umurul akhirati lan pira-pira perkara akhirat. Wa ila qasas anbiya ilang maring pira-pira kisahe para nabi wa malan barang ayat tukang padha nguko jawab anbiya minal mukjizat bihi kelawan minal mukjizati sanging pira-pira mukjizat wa malan barang halakang tumeka bima dinihim ing dalem panggonane anbiya minal musalati sanging pira-pira bencana wa ila malan maring barang kana kang ono alaihi salam alaihi ingatan iku alai ingatas ma apa as-salafus sholih ulama salafus sholih minaz zahadati saking wong kang zuhud fit dunya ing dalem dunya wa batilan demen fil akhirat ing dalem akhirat ila ghairi dzalika maring liyane mengkono-mengkono perkara minal artilati nyatane pira-pira dalil asam ingati kang bangsa pendengaran. Jadi ada 3 perkara atau ada 3 cara untuk meningkatkan keimanan dan menguatkan keimanan. Apa yang pertama adalah memperhatikan, mendengarkan dengan seksama ayat, hadis, cerita-cerita tentang
tentang ketakwaan, tentang akhirat, tentang apa itu ulama-ulama terdahulu bagaimana, nabi-nabi terdahulu gimana. Nah ini adalah cara yang pertama. Nah, nek awak dhewe pengen bin itu mungkin ya bagaimana nabi-nabi nggak menghadapi masalah, bagaimana nabi-nabi niku diuji keimanannya kita. Nah, niku bahkan ono sing diuji kaumin apa ujian tok kanjeng nabi niku. Nah, kanjeng nabi dan nabi-nabi yang lain penuh dengan ujian. Nah, makanya yang dengan ujian itu kesan Gusti Allah adalah nambah keimanannya kita. Nah, niku. Nah, dengan kita diberi ujian kan berarti kita diuji. Oh, kamu yakin nggak kalau Allah akan menolong kamu? Nah, niku. Mungkin beberapa orang nggak yakin, tapi beberapa orang banyak yang yakin dan yang akhirnya malah justru dengan masalah itu tuh dekat tambah cedera Gusti Allah gitu. Terus kemudian yang ata nih utai kang kaping pindho iku ayadro yen ton delok sapa wong bi ainil istibros ibu suari kelawan pandangan hati wal istidlalilan amrih pelajaran ila malakuti samawati maring pira-pira langit kerajaan langit wal ardi lan bumi wa melarang bainahuma kang tetep ing dalam antarane karone min ajaibil ayat sange pira-pira keajaibane ayat wa babati ilmus masnuatilan piro-piro ciptaan atau itu utai kang kaping telu iku ayuwa diba yento biasa ake sapa wong alal amali ing atase amal bisolihati kawan pira-pira kebaikan wayah tarizulan jaga sapa wong minal wuku'i saking pira-pira tumiba fil ma'asi ing dalam pira-pira kemaksiatan wasayiati lan pira-pira keelekan fa inal imana mongko sak temene iman iku qaulun ucapan wa amalun lan amal yazidu kang nambah apa iman bi taati kelawan taat wayang kusulan berkurang apa iman bil maksiati kelawan maksiat wa kullu hadhil madhkurati madhkuratu utawi madhkurati ding bener utawi saben ikilah kang den tutur iku yazidu tambah pihak lawan alat madhkurat apa iman wa yukawilan nguatake lan kuat lan dadi kuat wa yakwa lan dadi kuat pihak lawan hadhil madhkurat apa ikonu keyakinan wallahu ta'ala Allah iku al-musta'anu dat kang amat ditulung. Jadi yang kedua adalah melihat sesuatu dengan matahari. Nomor itu kalau orang itu melihatnya dengan hati, ya melihat tetap pakai mata ya teman-teman. Tapi maksudnya itu dengan hati itu artinya kita ikut ikut masuk di dalam itu, ikut merasakan, ikut pandangan hati itu menambah keimanan. Contoh misalnya, melihat tanda-tanda kebesaran Allah. Sampai darat di laut kok iso mbone ono kayak piye ya. Kok kayak tatanan kok iso ngono. Ini kan kita melihat dengan mata hati. Maka yang ada hanyalah kita sadari betul bahwa itu kebesaran Allah gitu loh. Sehingga ya Allah, ini Gusti Allah sing ngatur apa kali. Kan yakin kan Gusti Allah bahwa Gusti Allah itu benar-benar yang mengatur gitu loh. Yang menunjukkan yang indah gitu loh. Kok santet iso terlihat indah banget orang niku lho. Kan ya niku napa ya istilahnya menambah keimanan kita. Terus yang kedua, yang ketiga adalah yang terakhir napa niku membiasakan diri untuk beramal baik dan mencegah dari kemaksiatan dan perkara buruk. Nah, ini sampai ini ya. Kita tingkulo nggih ngene-ngene barang. Kok ayo ngapunten nggih kadang kula kebawa kalau ngaji teman-teman pondok. Terus kemudian fa'inal iman itu meliputi ucapan dan amal perbuatan. Yazidu bi taati wa yanqusu bil maksiati. Iman itu bisa bertambah dengan ketaatan dan bisa berkurang karena maksiatan. Makanya orang yang maksiat kan kemarin itu ada titik. Titik itu berpengaruh pada keimanan seseorang. Makanya kok cilik ini kok nopo istilahnya imannya kita kuat banget aku kudu poso oleh saya
dirinya itu kayak kekeh gitu loh nek beribadah itu. Nah, karena apa? Karena mereka masih bersih lagi. Nah, ini masih bersih dan biasanya masih cilik ngoten niku to. Malah gede-gede kontrawing uga kan ngoten. Nah, niku kontrawing kon poso kadang mugel sampai usia-usia remaja niku lho ya Allah. Ngatur ngatur anak di masih itu kan sangat sulit loh teman-teman. Nah, walaupun kita juga seperti itu, tapi gen-gen zaman sekarang itu lebih sulit lagi gitu loh. Nah, niku harus kita dasari dengan juga gitu. Mungkin malam ini sekian dulu nggih. Kurang lebihnya mohon maaf. Semoga bermanfaat. Kita tutup dengan kafaratis bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mbak Naza.